Kuule, ma kõigepealt küsin su käest, lihtsalt teeme natukene sooja. Ma hakkasin mõtlema nagu selle peale, et juhtus siis sinuga oluliselt väiksemal tasemel küll sukkene asi, mis juhtus kunagi ühe inimesega, kes tweetis, et ma käisin Aafrikas, see on palju markantsem näide. Ma käisin Aafrikas, aga huvita, kas ma sain aitsi? Ilmselt mitte, sest ma olen ju valge. Ja siis ta jäi magama lennuki, siis ta ärkas ülesse ja siis ta sai aru, et tema oma sõpradele mõedud lollakas nali on viral. Nüüd sinuga juhtus oluliselt hoopis teistsugune sõnum, kõik on palju see tase on oluliselt väiksem, rahulikum, eks ole, aga ikkagi ühel hetkel quote tweedid tulevad, replied tulevad, kõik see. Kuidas, kas see oli nagu siuke holy shit, mis ma tegin? Või ütle lihtsalt vastik võibolla, mis tunne see oli siis? No tegelikult ma olin ise loll ja vahepeal ma kasutan Twitterit ka selleks, et lihtsalt enda pead tühjaks saada ja ei mõtle tõesti selle peale, et võibolla ma solvan kedagi, aga sest mõttes see oli hea õppetund, et edaspidi võibolla mõtlen mitu korda veel üle igaks juhuks, sest et mingid asjad, mida me inimesed, mida me kõik teeme, on ju, mida me tarbime ja sööme, et kui seda kommenteerida, seda ikkagi võetakse isiklikult ja ma arvan, et täiesti põhjendatult, et see oli paras õppetund, aga ma arvan, et ei ole hullu, et inimesed on ju, me oleme ju kõik normaalsed ja kui keegi jääbki pahaseks, siis mis seal ikka. Palju nagu tuli siukest nagu konkreetselt lihtsalt täieliku heiti, kas see oli ka thing ja ma pean siin kohal silmas peaarmiselt su postkasti? Postkasti eriti ei tulnud, aga ma natuke mujalt nägin küll, et ikkagi seda jää vaid idikas ja noh, seda tüüpi juttu natuke ikka tuleb. Aga no ega seda ei maksa ka tõsiselt võtta. Aga mis oli gift? Oli see, et päris mitmed inimesed ikkagi laskusid diskussiooni ja üks Eesti Ekspressi ajakirjanik kirjutas mulle eraldi ka veel, et mida tema sellest arvab. Et ma arvan, et mingit pidi see on nagu tore, kui on võimalik arutelu tekitada. Kas või näiteks see, et me siin täna räägime. Ühesõnaga, ma siis natukene räägin ka, kes meid kuulavad ja kes ei ole kursis. Mis siis juhtus, oli see, et see vist oli nüüd peaaegu nädalaga tagasi sellist neljapäeva hommikul. Minu laps ärkab hästi vara ja siis ma võtsin Twitteri lahti ja siis noh, olen nõus sellega, et ma panen natukene endale ka puid alla ja ütlen seda, et eks ka minu selline esmane selline quote tweet, mis ma tegin, oli nagu üsna lakooniline, sest et ma lihtsalt quote tweetisin sind ja ütlesin horrible take, noh, milles ma olen nagu selles mõttes, minu arvates on see endiselt horrible take, aga me jõuame sellest täna rääkida. Et Kirke ütles siukest asja, et see Spotify minutitega kelkimine on põmst siis nagu võistlus, kes kõige rohkem ebaeetiliselt, see tähendab muusika eest minimaalselt makstes seda tarbida saanud. Ja see siis oli selline tweet, mis lendes laiali, see isegi Kaimar Karu ei saanud rahulikult magada. Ühesega täielik sõda läks nagu sellest lahti. Et ja siis ma mõtlesin, et tegelikult see on asi, millest ma tahaksin nuga vestelda. Et ma mõtlengi, et võibolla alguses räägime nagu puhtalt sellest tweedist ja siis pärast lähme selle teemaga, mis on natukene laiemaks. Ma saan aru, et sina oled valmistunud ja mina olen valmistunud ja nii edasi. Siis ma korraks küsiks su käest sellise asja. Nüüd sul on võimalus. Märt annab sulle masina, sa lähed ajas tagasi neljapäeva hommikusse, sul on see tweet ette kirjutatud ja sa tead, mis sellest tuleb, mis sa teistmoodi kirjutaks kui üldse. See on päris hea küsimus. Ootama kerin endal ka selle korra veel. Võib-olla ma ei oleks, see natuke mõjub süüdistavalt. Võib-olla oleks võinud ümber sõnastada niimoodi, et väga tore, et jagate enda lemmikuid, aga te olete ju kursis selle süsteemiga, kuidas see tulujaotussüsteem ikkagi töötab või kuidagi nagu sellele vihjanud. Aga praegu see, jah, natuke oleks pidanud ümber sõnastama, sest mõttes küll. Mina oma selle alga ja ilma igasuguse PR-hariduseta inimene oleksin minu tipp oleks sulle lihtsalt see, et sa oleks võinud kirjutada niimoodi, et kui te jagate oma Spotify Wrapped seda kokkuvõtet, siis palun mõelge ka selle peale juurige natukene tausta, kuidas tegeletakse, kuidas need tasud jagunevad. Et nagu selles mõttes, kui ma seda uurisin, siis see oli täitsa nagu põnev. Täitsa põnev nagu lugeda. Nüüd vastukaja sulle peamiselt
keskendus tegelikult ju sellele ühele väitele, mis on see, et Spotify's muusika kuulamine on ebaeetiline. Ja minu küsimus sulle nüüd on nagu tegelikult hästi lihtne, et kas see on endiselt seisukoht, mida sa omad sütled, et jah, et kui inimene kuulab Spotify, siis see on ebaeetiline viis muusikat kuulata, või kas see on ka kuidagi natukene ebaõnnestunud sõnastus või kuidas sa tunned? Jah, see on ebaõnnestunud sõnastus, aga ma räägin ka lähemalt, mis mind nagu ajendas. Mis on mingi pidi nii totter formaat praegu tõest, aga mulle väga meeldib nagu see, kuidas me mingit säutsu lahkame. Mõdugi. Aga ma lihtsalt enne nägin, kuidas mingid inimesed just nagu jagasid minuteid ja siis mõnel oli seal vist äkki mingi 200 000 või midagi nii ja siis ma tegin mingid ligikaudsed arvutused, et mis siis nagu, et kui palju muusikat inimene saab ühe euro eest. Ja esialgu ma tegin need arvutused veel ka valesti, sest et ma arvutasin, et kuu tasu on mingi 10 euri. Aga tegelikult ma kontrollisin täna, see on 7 euri. Yeah. Et, siis selgus, et ühe minuti eest saab nende vanade arvutuste kohaselt 2000 minutit muusikat. Ja kui me nüüd arvutame välja näiteks, et mis on näiteks ühe albumi tootmiskulu, kui me isegi jätame kõrvale tirageerimise, aga see ikka kündib tuhandetesse ja kui need tarbimised lihtsalt niimoodi jätkuvad, et noh, paratamatult olukord on juba selline, et artistidel on nagu, eriti just nagu väiksematel tegijatel, on keeruline neid albumid rahastada, sest et veel mingi 5-6 aastat tagasi toimis selline mudel, et ühe albumi tulude eest see tegelikult juba valmistad järgmist. Mm-hmm. Ja no muidugi see ei puuduta suuremaid tegijaid. Ponzi skeem. Ma mingil hetkel nägin, et nüüd see sauts on kustutatud. Ma igaks juhuks seda nime ei ütle, kes kirjutas ka, sest et see oli natuke nagu isekas sauts ja ma arvan, et ta sai ise sellest aru ka. Aga üks tuntud muusik ütles, et temal on nagu kõik väga hästi, et ta lihtsalt teeb head musa ja ta turundab hästi, et probleemi ei ole. Ja see ja okei, okay. Ma lihtsalt ütlen vahele, see on see meesterahvas üks on lõigest. Ja ei. Ja. Okei, okay, ja ma tean. Kustutas tweet ära päriselt ka, okei. Okay. Minu mõelest ta kustutas, ma mingil hetkel hakkasin seda otsima, sest ma tahtsin ikkagi vastu vaielda. Okay. Seda enam ei leidnud. Aga ma arvan, et on väga hea, et ära kustutas, sest et tegelikult ma tean, et ta on ka ikkagi pigem muusikute õiguste eest võitleja hingega. Mm-hmm. Aga tal läks ka lihtsalt võibolla untsu. Aga jaa, ma kaldusin teemast natuke kõrvale, et tegelikult see probleem, see ei puuduta suuremaid tegijaid. Ja otsa loomulikult Taylor Swift ja Britney Spears ja sellised tüübid, neid nagu see, kas meie kuulame või ei kuula, see ei mõjuta mitte üks raas, aga just nagu väiksemad ja undergroundi tegelased, et neid see seab lihtsalt keerukamasse olukorda. Ja ma olen nüüd jälle tegelikult mitu korda juba sellest algsest teemast kõrvale kaldunud, et nimelt ma siis tegin need arvutused, et kui palju muusikat inimene ühe euro eest tarbida saab Spotify, see need erinevused on ikkagi liiga suured, kui me nüüd võrdleme sellega, kui ta oleks selle albumi osnud päriselt. Mm-hmm. Ja ma tean, et on inimesed, kes, et suur osa inimesi kasutabki tegelikult voogedastusplatvorme selleks, et leida uusi artiste minna kontsertidele. Just. Ja see on väga tore. Mm-hmm. Selle vastu mul ei ole mitte midagi. Mina uurisin seda asja ka siit natukene ja põhimõtteliselt siis vaatajatele ka, et tegelikult kui ma räägime dollarites, sest et see info on dollarites, võibolla siin, nagu ma aru saan kirkes, sul on vist tegelikult endal vist muusikat üleva Spotify's ka, eks? On. Et siis tegelikult, kui me räägime dollarites, siis kui teha arvutused ümber, et kui palju tähendab artisti jaoks ühe loo kuulamine. Kuulamine on siis Spotify jaoks see, kui sa kuulad lugu vähemalt 30 sekundit, siis selle eest peaks artist saama 0,0032 dollarit, mis on noh, see summa on üsna pisikene. Ja see on vist kõikide voogedastusplatvormide puhul, kui me jätame välja selles teatud
kohad maailmast, mis jäävad sinna veel ida poole, mis on platformid, mida me isegi ei tea, vist isegi ei anteks enam mingisugune muusika kuulumise platform. Siis, aga suksed tuntumatest on Spotify kõige väiksema, nagu kõige väiksema royaltiga, mida ta maksab muusikule. Ja nüüd ma ei, ja nüüd äkki sina oskad mind sellega aidata, ma nüüd ei ole päris kindel, kas see on välja arvutatud see raha, mis läheb artistile kätte või see on see raha, mis läheb labeli kätte, sest et kui sul on veel labeli kätte läheb, siis sul on veel omakorda käärid ju vahel tegelikult. Et ma võin, ma võin tuua võrdluseks selle, et kui Spotify maksab 0,003 dollarit, siis Apple Music maksab 0,005, Google Play maksab ka 0,005 ja Deezer on natuke madalam 0,004 dollarit. Et tegelikult see suurusjärk on kõikidel voogedastus platformidel tegelikult üsna sarnane ja nagu üks artist ütles seda ka, et siis tegelikult vahet ei ole eriti, kus platformis oled, see on ühtlaselt väike, aga kõige suuremad tulud on alati Spotifyst ja seda sellepärast, et on väga suur turuosa. Siin, jah. Ja muidugi see Ma olen aru saanud, et see, kui palju sellest tasust artistile jõuab ja kui palju läheb näiteks tema plaadifirmale, see sõltub ka konkreetsest lepingust, et mis on tehtud. Et ühed asjad on, ma nüüd loodan, et ma ei pane sõnadega puusse, aga ühed on ju et, autoriõigused, aga siis on ka esitusõigused. Ja. Et need, kes on kokku puutunud näiteks albumite tootmisega, siis näiteks peab... taotlema fonogrammi tootjatelt või Eesti fonogrammi ühingult peab taotlema sellist koodi. Et seda teeb siis see inimene, kes seda fonogrammi ehk salvestist toodab. Et juhul, kui sa näiteks ise avaldad ja siis eesvalt nagu paljud teevad, et, et siis sa ise oled ka enda fonogrammi õiguste omanik. Ma olen sellest niimoodi aru saanud. Aga on täiesti loomulik, et kui on mingisugune plaadifirma, kes on ka nagu vastutab selle albumi leviku eest, et otse loomulikult tema tahab ka enda osa saada. See on väga loogiline. Üldiselt on niimoodi, et ühe selle premium kasutaja väärtus Spotify jaoks vist 6, et kui palju see nagu neile raha sisse toob, siis kui me eksis, siis see vist on 5 dollarit. Mis tähendab seda, et tasuta kasutajad on väärt oluliselt vähem, see jääb vist pooled, vist on 50 senti isegi, pool dollarit ainult, mis tähendab seda, et kui näiteks keegi läheb ja hakkab kuulama täiesti suvaline nimi juba pähe Kenka näiteks, ilmselt tal on väga hästi, et kui et keegi läheb Kenkat kuulama, et siis tegelikult Kenka selline tema striimide arv, need tasuta kasutajad viivad seda tema nii-öelda seda keskmist nagu alla. Et nagu see nagu määrab põhimõtteliselt. Aga teises küljest jälle, kui rääkida seda, kas Spotify Wrapped on nagu eetiline ülespanne või mitte, sest nagu minu seisukohast on nagu see, et me peame rääkima natukene piraatlusest ka. Et ma ei tea, kui kursis sa oled videomängumaailmaga, sest et see on suurepärane analoogia. Et kui oli see aeg, et sa pidid minema poodi ja plaadi ostma, siis oli piraatlus tohutult kõrgel tasemel. Ja sellel hetkel, kui sisened siukene ettevõtte nagu Valve ja tegi platformi Steam, kus sa said digitaalselt mänge osta endale alla laadida, neid legaalselt ostes, siis piraatus tegi ka suure kukkumise kohe. Et nagu siin on nagu see probleem, et mina leian, et Spotify tegelikult ikkagi väga palju on aidanud kaasa sellele, et inimesed nagu ikkagi legitiimselt maksavad muusika eest. Jah, okei, see katta on hästi väike, mis artistile läheb, aga see on vähemalt mingisugune nii-öelda nüüd kuidas keegi seda kui keegi tegeleb kryptoga, siis ta on, kuuleb oma lemmik terminit passiivne sissetulek et siis nagu see aitab natukene nagu seda tekitada ikkagi juurde et kui ma ei eksid siis noh, meil on need platforme veel, näiteks Tidal vist on üks, mis maksab vist kõige rohkem oma kuulajate, nagu oma siis artistidele, aga kui ma ei eksid siis neil vist on ka natukene kõrgem kuumakse eriti kui sa tahad kui sa arvad, et sa oled audiofiil ja võtad nüüd selle suure hi-fi paketi ja sa kuulad FLAC-faile ja siis on kõik on lossless ja kõik on suurepärane mis valdeval enamusele inimestest ma arvan, et ei lähe nii väga korda et aga Spotify nagu mis on Spotify turu osa on hästi suur et neil on vist 180 miljoni premium useri Ja see on pidevalt tulnud kasvavas trendis, mis kasvab iga aastaga 15%. Et noh, tegelikult, kui me vaatame nagu sellele asjale, nagu selle nurga alt otsa, siis Spotify kasvab kogu aeg koos
koos nende tasuta kasutajatega, siis see peaks järgmine aasta olema 500 miljardit kasutajat juba. Et siis tegelikult nii öelda see teenitud raha kogus, nii öelda see raha võtleb kogu aeg suuremaks ja asi, mida jälgida, siis ilmselt on nagu see, mis nad oma investoritele räägivad, et kuulge, et noh, nüüd me natuke royalteid võib-olla kukutame, laseme jälle alla. Et noh, need on asjad, millele ilmselt silma peal hoida. Aga üldiselt, ma ei tea, viskan juttu järgi nüüd sulle edasi, et kui sul on midagi kommenteerida, jumal eest lase käia ja kui ei ole, siis kuidas nagu Spotify nagu sinu sisse tulekuid ei pea numbri rääkima, kui sa taha, et kas sellest on üldse olnud sulle abi ja kas on su rahakotti midagi sisse tonka üldse? Aga räägin. Ma väga hästi nagu ei ole tegelikult jälginud seda, et kui mulle mingid laekumised tulevad, et mis kust täpselt tuleb. Aga seda ma võin küll öelda, et ma nüüd vaatan enda plaadiriiulit. Ma olen kokku välja andnud nüüd siis äkki 6 autoriplaati põhimõtteliselt ja nendest on mul Spotify's praegu 3. Ja põhjused, miks nad on sinna pandud, üks on see pärast, et kui ma olin noorem ja ma sain ühele festivalile, mis toona oli päris selline suur ja tähtis minu jaoks, et üks tingimus oli see, et see muusika peab olema striimitav. Ja siis ma panin üles. Teise plaadi ma panin ma ei mäleta ka seda põhjust, võib-olla isegi vabatahtlikult. Ja viimase ma panin see pärast, et mulle kirjutas üks väga hea arvustaja. Ja ta ütles, et enne ei arvusta mu plaati, kui see on striimitav. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen selle kompromissi. Mm-hmm. Tihti ole ka need olukorrad, et miks me leiame veebist kellegi plaadi. Et, no hästi palju ma nägin Twitteris ka, et öeldi seda, et aga oled juba vabatahtlikult pannud. Jah. Ja mingis mõttes ma olengi vabatahtlikult pannud ja tuleb ka ära märkida, et selle üles riputamine ei ole muide tasuta. Üles riputaja peab selle eest ise maksma. Kas oli vist suurusjärk mingi 40-50 eurot, midagi taulist. Mm-hmm. Aga et tihti peale need artistid, ma arvan, et ma ei ole ainus, et me oleme ka, meil on lihtsalt vaja mingeid kompromisse teha, et kas ma tahan seda arvustust mainekas rahvusvahelises ajakirjas või ma jään enda põhimõtetele truuks. Et ka ma olen nagu põhimõtteliselt loobunud lihtsalt. Aga seda ma võin küll öelda, et need plaadid, mis mul ei ole striimitavad, need on mul sisuliselt läbi müüdud. Mm-hmm. Aga need, mis mul on Spotify's olemas, ikkagi mul mingid kastid seisavad lihtsalt kapi nurgas. Okei, see on aru. No ma ise mõtlesin selle peale, et noh, kuna ma lugesin seda tweeti, seda legendaarset tweeti praegu üks ma lugesin seda, siis minu esimene mõte oli see, et kas see nüüd tähendab siis seda, et nii öelda, kui me nüüd räägime sellest nagu see tweeti ütles, et see on ebaeetiline, siis ma olin kohe nagu Jesus, kas see nüüd tähendab seda, ma pean minema bandcampi, ma pean kõik eraldi ostma, siis kuidas ma seda kuulun, kuidas ma seda muusikat striimin, et siis ma ei saa seda striimida, siis ma pean selle endale tõmpida, noh, bandcampis saab siis appiga otsa, ühesaga ma hakkasin mõtlema kõiki need lahendusi, et kuidas see eetiline muusika kuulemine siis nagu välja näeks. Ja noh, ja lõpuks ma ikkagi jõudsin sinna, et ei, noh, ma olen varsti vist peaga 10 aastat Spotify premium olnud, Juuda päris nii seda asja ei mõtle. Nüüd ma küsisin ühe oma tuttava muusiku käest, kes teeb Tartus bändi Desert Queen. Teevad, ma ei taha nende žanrit valesti öelda. Ma eeldan, et nad teevad proge metal rocki. Ma ei, midagi sinna. Ma olen ise metal inimene, ma ei tea proge asjas mitte midagi. Aga ma küsisin tema käest, et mida tema sellest arvab ja tema ütles sellist asja. Minu seisukoht on kindlasti see, et muusika kuulamine ei ole Spotify's ebaeetiline. Olen, mis eesmärgid sa oled omale muusikuna seadnud. Desert Queen ei ole mitte kunagi oma muusikat üles pannud eesmärgiga saada tasu, sest et paratamatult see ei teeni seda sellisel kujul, et see tasu tuleb muud moodi, kui meie muusika on avalikult leitav, see on reklaam. Kui ta on avalikult leitav, kõigile tasuta kättesaadav, inimestel on võimalus selle eest maksta, näiteks Bandcampis, aitäh, Märtsina, et ka seda teinud, eks ole, et siis mina ei näe, et see on ebaeetiline, seal ei ole mitte mingit põhjust, et miks see on ebaeetiline.
nagu ma teenin oma muusika eest siis, kui inimesed tulevad kontserdile, ma saan neile müüa ühe särgi, ma saan neile müüa ühe kleepsu ja nad ei osta seda muusika pärast, et muusika on neile tasuta kätte saada. Paratamatult selline nagu, ütleme, amatöör muusiklus või indie muusika, sa pead oma käibepotentsiaali laiendama, et see käive peab tulema kuskilt mujalt, see kasum peab tulema kuskilt mujalt, kui puhtad muusika pealt, et muusikat on terve maailm täis teenast unikaalseks, leia kuskilt mingi muu asi, millega seda käivet kasvatada, tee muusikavideosid, tee lahedaid nagu happening, paku elamust, et ma ei usu, et muusika kuulemine on ebaeetiline. Nii, see siis oli Desert Queeni Mihkel Maidla. Muidugi, nagu sa ilmselt tema vastuses või sellest kommentaarist aru said, siis, siis noh, mul ei olnud veel sinu seda, mul oli ainult see sinu, et sa ütlesid, et see on ebaeetiline tweedis ja siis ta nagu sellele nagu keskendus siin kasti palju, seda oli kuulda. Et, et üldiselt mind üllatas Mihkli väga selline turunduse peale mõtlev, turundusest rääkiv vastus. Et kuidas sina üldiselt sellisesse kommentaari suhtud? Et põhimõtteliselt Spotify platvormil muusika, see on lihtsalt reklaam. Ja niimoodi vaadata. Aga ma vaidaks vastu sellele, et või lihtsalt mul on nagu teine seisukoht, et ta ütles, et, et tema ei riputa sinna enda muusikat tasu kogumise eesmärgil. Mm-hmm. Ja ma saan sellest aru. Nii, aga ma toon nüüd ühe teissuguse näite. Ma olen üsna palju hänginud koos erinevate Euroopa Jazzi festivalide korraldajatega väike kõrvale põige lihtsalt, miks ma seda tean, kuna ma olen mingid aastat tegelenud Eesti Jazzliidu välissuhetega. Välissuhete juht olen olnud, olen seda ka praegu. Ja siis meil on igal aastal on kogunemised, kuhu tuleb mitu sada festivali korraldajate organisatsiooni juhti. Ja siis seal räägitakse igasuguseid asju. Ja üks asi, mida ma olen kuulnud, on see, et, et tihti peale need festivalid, kus on ka kindlaks määratud honorarid, mida tegelikult tahavad ka artistid, et sellest piirist malla poole ei lähe, sest et meie jaoks on see töö. No võtame mingi lambi numbri, võtame näiteks, et no ütleme 1000 eurot. Mm-hmm. Nii. Ja on inimesed, kes on ka investeerinud enda aega, energiat, oma enda raha sellesse, et, et teha mingisugune lahe kontsert. Aga siis on ikka aegajalt selliseid, ma ei tea, kas võib öelda õngitsejad või kuidas teid nimetada, aga kes tulevad üle pakkuma, et nii, sina korraldaja, et aga võta mind ikkagi sinna kavva, et ma teen sulle sotti eest ära. Ja tihti peale need korraldajad pannakse ka sellise kahvli ette, sest et nagu finantsiliselt on kõikidel keerukas ja kui tuleb ikkagi võrdlemisi hea artist ja ta pakub 10 korda madalama turu hinna, sest et tema tõeline sissetulek ja elatusallikas on võibolla kuskil mujal. Tema saab seda endale lubada. Aga on need, kes teevad seda nagu elukutselistena ja kelle jaoks see ei ole lihtsalt reklaam, et nad mängivad ühel väga kuulisel festivalil. Et sellised probleemid on kahjuks levinud. Jah, võt, siin ongi, kui ma siin Mihkliga rääkisin, siis noh, mina kui hariduselt näitleja, eks mina olen ka nagu kultuuris nagu kokku puutunud nagu sellega, et noh, see, millest sa räägid, on põhimõtteliselt mitte midagi muud kui turusolkimine. Et keegi tuleb ja teeb kommi raha eest asja ära, et noh, otse loomulikult näiteks seriaali puhul on väga palju näha, et mängivad rolle noh, inimesed, kes noh, tegelikult olge mausid, mõni ei oskagi mängida. Noh, mõni on lihtsalt on õudne, mis võibolla on väärtus oma ette. Et või siis on isegi nagu, noh, me võime rääkida igasugusest ülelasmisest, on ju igasuguseid produtsente. Minul on olnud kokkupuude produtsendiga, kes leidis viisi, kuidas mulle jätta 500 eurot maksmata. Mitte mulle, truppile. Et süksed hetki nagu ikkagi tuleb nagu ette küll, ja. Et võibolla siin on tegelikult, ma hakkasin nagu mõtlema selle peale ka, et üks asi on ka see, et võibolla sellised teatud see kontinget, kus nagu sina käid, kas see võib olla, et see on natukene rohkem, sellepärast, et me oleme sinuga juba vanad inimesed, sa oled natuke vanem kui mina, et me oleme võibolla natuke sellised vanakooli inimesed pisut rohkem, et võibolla ongi noored on need, kes saavad aru, et noh, iga asi, mis ma teen, see on tegelikult, see on, kui ma teen muusikat, siis muusika on, see läheb
platformidel ülesse, sotsiaalmeedias ülesse ja ma teenin kuidagi teistmoodi ja nad saavad aru, et muusika tegemine ei ole see põhiline sissetulek, vaid see on mingisugune passiivne asi, ma pean kogu aeg genereerima, kogu aeg leidma ennast käima pakkuma ja siis samal ajal, kui need natuke sellised vanakooli inimesed nagu sina, no offense, eks ole, on nagu see, et ei, meil on piirind, meil ei meeldi see turusolkimine, ütleme niimoodi. Ja võibolla tegelikult siin me saame rääkida ka sellest, see vist sõltub juba palju, mis muusikat sa teed, mis genre see on, mis kõik, et kas sa tunned, et seal on mingisugune tõedara sees ka või mitte? Ma jäin praegu nii kuulema, see oli nii põnev, mis sa ütlesid, et mul läks tegelikult see küsimus olgust natukene meelest ära. Tõedara milles, vabandus? Kas tõedara võibolla selles, et väga palju määrab siin teatud generatsiooni erinevus ka, et võibolla nooremad lihtsalt näevadki muusikat, tasuta muusikat nii-öelda anda ära pigem nagu reklaamitööristana kui nagu vanakooli inimene. Mulle tundub, et siin on mingi loogika küll ja üldse igasuguste loovaladega võibolla, et äkki näiteks ka näitlemismaailma puhul, ma ei tea, kuidas sulle tundub, aga et mingil hetkel kooli ajal võibolla ja natuke pärast kooli tehakse asju palju rohkem nagu kuidagi enda sisemisest kirest, mis noh, muidugi hiljem ei pruugi kaduda, aga siis tulevad lihtsalt mingid praktilisemad asjad elus peale, millele tuleb võibolla ka mõelda, et ei saa lubada endale hobidega tegelemist või mm-hmm. kuidas sa enne rääkisid seal kella 7 paiku. Mm-hmm. Just. Samas ka kõik sellised eetilised küsimused ja nii edasi. Et ikkagi, mida vanemaks me saame, mida rohkem igasugu Kas siin võib ropendada või? Vabalt, pane. Pane. Mida rohkem oleme ise igasugusest pasast läbi käinud, seda rohkem me tegelikult ise ju ka nagu teame, et missugused asjad on meile vastuvõetavad ja missugused mitte. Üks asja, kui me räägime mingisugustest eetilistest valikutest ja seda ma teen ise ka, ega ma ei heida mitte kellelegi ette, aga et me tõmbame õige ja vale piiri alati ikkagi sinna, et meie mahume sinna õigete hulka. Jah, muidugi, jah. Ja. Et selles mõttes ka mul on ju, noh, ma mõtlesin ka selle peale, et aga miks mul endal mingid asjad, mingid albumid on nagu striimitavad on ju või ka miks mul on vahepeal olnud see premium konto on ju, mida ma olen aegalt ära kustutanud, aegalt nagu uuesti teinud. Ja siis ma ütlen endale ka, et aga ma teen seda ju töö pärast. Sest et kui näiteks ma pean mingit programmi koostama ja kui keegi artist saadab mulle enda linki, mul on ju seda premiumi väga vaja. Ma pean ju kursis olema, mida ta teeb. Mina õigustan seda endale niipidi. Ja siis mingil hetkel ikkagi seal magada ei saa, on ju, sest et ma tean, et ma valetan ise endale. Jah, absoluutselt. Ma puht huvi pärast just siin tänaseks vestluseks natukene valmistades ka vaatasin seda, et kui okei, aga mida on vaja teha praegu selleks, et lasta välja singel ja et see oleks edukas ja et oleks see maksimaalne reach üldse ja siis ma kunagi oli asi lihtne eks ole, siis kui Spotify oli natukene värskemasi läksid siuksele lehele, mis kannab nimet DistroKid, mis on vist $20 mingi kuu maksega ja kõike seda ja siis sa saad sealt põhimõtteliselt igale platformile, mis on maamuna peal olemas oma muusik üles laadida ja siis hope for the best ja ma saan aru, et Spotify on veel tegelikult suur asi, neil on mis siukene asi olemas nagu Spotify for artists, mis tähendab seda, et sa saad seal Spotify öelda, et näete, mul on uus lugu, pange saa uude playlisti, siis sa saad endale mingid fundraiserid teha, sa saad endale mingid veebipoodi asju ühesõnaga, sa saad konsertipiletid müüa Spotify's kõike seda. See kõik on väga cool, ma ei tea, kuidas Eestis töötab. Ei ole vist oluline, I digress. Aga nüüd tänapäeval siis, mida nagu soovitatakse teha, on see, et kõige esimene koht, kuhu sa oma loo üles paned, on see, et sa võtad oma selle kõige tšussima koha laulust välja, sa leiad inimese, kes on nõus sinna peale tantsima ja see läheb kõigepealt TikToki. Oh my god, no. Ja, väga loogiline. Ja see läheb kõigepealt TikToki, siis kõigepealt, nice tune, huvitav, kus kohas see pärit on. Ja siis kui veab, siis ta otsib ja siis sul on kuskil olemas link, mis viitab sinuga Spotifyle, mis igas platformile või Bandcampile, kus sa oma musa oled üles pannud. Ja see on tegelikult, ma ei tunne seda väga tihti,
aga ma tunnen, et ma olen vana, kui ma sellised asju kuulen ja kui ma sellised asju loen. Et tegelikult siin nagu mõnes mõttes mul on hästi tore kuulda seda, mis moodi Mihkel nagu räägib seda, et noh jah, et sul on, peavad olema teised, aga ma nagu suudan ikkagi mõista seda ka nagu selle nurga alt, et Jesus Christ, ma lihtsalt teen muusikat, ma tahan selle ülesse panna, ma tahan, et inimesed seda kuulavad ja ma tahaks raha teenida oma muusika tegemise, aga see on tänapäeval juba keeruliseks läinud. Et ma saan nagu tegelikult sellest nagu väga hästi aru, et tegelikult sa istud kodus, vaatad oma et palju sul on monthly listener, see number on 60 ja siis mõtled, what the fuck am I doing? Ma lähen tööle, ma ei tea, teen midagi muud. Et ma saan sellest paha meelest aru. Mm-hmm. Jaa, absoluutselt. Üks asi, millest tegelikult oleks võinud rääkida juba mitukümmend minutit varem, aga mul läks kuidagi mööda, aga igaks juhuks ka kuulajatele, et natuke infot sellest, et kuidas Spotify see tasu jagamise süsteem töötab. Et kui see kuumakse on 7 eurot, ütleme, et teeme niimoodi, et mängime väikeste numbritega praegu, sest et, kui need lähevad väga suureks, siis läheb arvutamine natuke keerukaks, aga ütleme, et sina kuulad kuus 10 korda, võtame näiteks Elephants from Neptune, on ju, 10 lugu kuulad. Ja siis kuskil on keegi teine, kes 7 euro eest kuulab näiteks 1000 korda, nii, kõige populaarsem artist on vist Taylor Swift, on ju. Tema kuulab 1000 korda Taylor Swifti. Vist on Drake, aga ma ei ole kindel. Aha, Drake on ja olnud ka sel esi... Ja, topis kindlasti. Ja, aga et siis kokku on see, et on makstud 14 eurot Spotifyle ja siis seda tasu hakatakse jagama niimoodi, et meil on nüüd 1010 kuulmist. Ja siis tehakse see arvutust, sellest läheb ikkagi see 1000 osa 1010-st läheb Treigile ja 10 osa 1010-st läheb Elephantsile. Et need arvutused käivad nii pidi. Ja nad jagavad pirukat põhimõtteliselt. See on nagu see, jah. Lugesin ka seda, jah. Mul oli, eile õhtul oli suur research, et kuidas mitte lolliks jääda sinuga vesteldes, siis ma uurisin need asju ja siis tegelikult see kõik on nagu niimoodi, et noh, lõppkokkuvõttes me nagu jõudsime ikkagi nagu selleni, et noh, mida ma ka mõnes mõttes nagu teadsin, et noh, tegelikult sinu eesmärk ei ole öelda, et Jesus Christ iga üks, kes kasutab Spotify muusika kuulamiseks, on inimene, kes võiks vangi panna, eks ole. Et see on lihtsalt nagu mõelge selle peale ka ja nagu lõppkokkuvõttes, et kui teile artist väga meeldib, oske ta album endale päriselt, eks ole. Et ma saan sellest lõppkokkuvõttes ikkagi aru. Muidugi noh, siin me võime hakata rääkima inimeste sissetulekutest ja palju maksab uus plaati kõike seda, mis seal ikka. Et aga jah, et see on küll üks asi, mille peale inimesed võiksid nagu mõelda, et noh, tegelikult see on noh, kui mitte midagi muud, siis oske paar albumit ka, kui väga meeldib, et nagu see on see lõpu, see lõpusõnum ilmselt ka kogu selle teema juures ilmselt. Jaa, kuule, jube vahva on lobiseda ja sa valdad seda teemat nii hästi, et kui sa ütlesid, et sa kardad, et sa ise jääd lolliks, siis mina kartsin siin vahepeal küll, et mina jään täitsa lolliks. Ai, minu eesmärk ei ole kunagi vestluskaaslase lolliks teha. Ma jätan selle alati neile endale teha, selles mõttes. Siin on olnud momente. Kui sul on paar minutit veel, siis mul on tegelikult sulle üks küsimus küll. Et nüüd me oleme nagu selle Spotify teema nagu lõpetanud ilmselt, tahangi jõuda sinna, et kui sul oled kunagi tunned, et tahad ühe mahlaka tweedi teha, lase see minu juures läbi, ma oskan selle võibolla, teen veist PR-i sulle, kuule, don't fucking tweet this. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et võibolla sa oled kursis siukeste huvitavate asjadega, mis on nüüd tekinud nüüd viimastel päevadel on, et AI genereerib suurepärast teksti. AI genereerib suurepäraseid pilte ja siis siin tekib küsimus, et kas see on vargus võtta elemente avalikust mingisugusest teiste kunstnike pealt või mitte AI poolt. Kuidas sa suhtud sellesse, et see ei ole ju kaugel? Kus ma ütlen AI-le, et kuule, mõtlen praegu konkreetselt sinu peale, et ütlen AI-le, et ole helilooja ja tee mulle klaveri peal üks lugu ja ta teeb selle valmis 5 minutiga.
ja see on kuulatav ja see on hea. Kas see hirmutab ka sind? Kõne hirmutab, aga mitte liiga palju, sest kui nüüd täitsa uus olla, ma kirjutasin kevadel ühe klaverikontserdi ja siis ma tahtsin ühele sõbrale tõestada, et ma suudan sinna sisse panna mingisuguse jada, mille ma olen Sibeliuse notatsiooniprogrammiga täiesti juhuslikult genereerinud. Et seal on ka mingid sellised nupud, et sa saad lihtsalt panna, et nüüd nagu suvaliselt paiguta need noodikõrgused, nüüd muuda rütm suvaliselt ja siis sa saad veel igasuguseid erinevaid tehteid teha nendega. Ja siis ma täiesti suvaliselt nagu lihtsalt panin käed klaviatuurile ja lahmisin ja see läks sinna teosesse. Hiljem ma muidugi lisasin mingisugused asjad juurde, orkestreerisin lahti, aga et põhimõtteliselt sealt ma võtsin juba selle inimese sisendi välja. Või kas ma võin natuke korra veel selle teemaga mõne minuti aega võtta? Midagi. Mul on üks selline huvitav mõte veel. Või näiteks see väga kuulus Arvo Pärdi tintinnaabuli tehnika. Et nüüd lühidalt see lahti seletada, siis see koostab sellest, et meil on kaks häält. Üks liigub astmeliselt ja teine mööda akordihelisid, aga need kaks häält peavad alati olema koos. Ja vaat Arvo Pärt, kui tema selle süsteemi, kui ta sellega välja tuli, siis ta ütles, et see on loodud selleks, et me saaksime helilooja või autori üle üldse taandada sellest loomeprotsessist. See oli tema eesmärk. Aga ometi iga inimene, kes või iga autor, kes seda tintinnaabuli tehnikat kasutab, siis ta kohe kõlab nagu minu mõelest väga odav Arvo Pärdi koopia. Et siis nagu seda tehnikat ei rakendata, kuigi algselt tema eesmärk oli see, et muusika kirjutab end ise. Aga ma arvan, et mingil hetkel ka näiteks erinevate riikide autorite ühingud ja esindusorganisatsioonid, et see tehisintellekti teema ikkagi tuleb tõstatada ja vaadata. Aga juhul, kui sina palud kirjutada sellel 5-minutilise loo, ma arvan, et siis sina oled selle autor ka praeguste seaduste kohaselt. Seaduste kohaselt küll, aga nüüd mul tekib see küsimus, et aga mida sina tunned? Kes autor on? Siis kas see on see AI, kas see on see AI looja? Ja ma lihtsalt tahan vahel öelda, et see on uskumatu, et lõpuks ometi me saame AI-st tõsiselt rääkida, mitte nagu see, et sütitame kanepid, ütleme, AI on nii ohtlik varsti kunagi, aga nüüd on nagu inimestel nagu töökohad on nagu lihtsalt, et noh, et mõni kunstnik on holy shit, inimene saab selle pildi, mille ta minu käest tellib 25 sekundiga, et nad on nagu mures. Muusika koha pealt, see asi ei ole minust üldse nii hull. Ma olen kuulanud, mida OpenAI on teinud, et antakse Rick Astley lugu ette, Never Gonna Give You Up, siis ta hakkab sinna peale ehitama asju, et tegelikult see, noh, seal ei ole raame, seal ei ole nagu, seal ei ole teemasid, ta on pideva, see muusika on hästi pidevas fluidumis nagu, et noh, ta läheb kogu edasi, aga ta ei jõua kuskile. Et sinna läheb veel nagu aega, aga see ei ole kaugel, sellepärast, et need asjad tulevad nii järsku, et noh, praegusel hetkel minu abikas on õpetaja, et isegi tema ütleb, et noh, ta on natukene mures, sest et praegusel hetkel sa saad võtta pika artikli, sööta selle AI-le ette, ja küsida ta käest, et kas sa saaksid sellest palun teha lühikokkuvõtte ja ta teeb. Ja sa ei ole suuteline enam nagu, kas ühesõnaga see teeb plagiaadi tegemise põhimõtteliselt väga-väga lihtsaks. Aga back to my question. Sorry, ma olen rambly fuck. Mis ma tahtsin küsida on see, et kuidas sa nagu ise tunned, et muusika koha pealt on see siin natuke keerulisem, mitte keerulisem, lihtsam, piltidega on raskem, I'll explain, et meil on olemas noodid, meil on olemas, räägime lihtsa inimese keeles, ma saan aru, sa oled ekspert, aga räägime nii nagu päris inimesed räägivad, mitte kunstnikud, et meil on teatud helid, meil on noodid ja need on olemas, muusikud teavad, mis need on ja nende arrangeerimine, on ühel hetkel ikkagi nagu mingil hetkel see on matemaatika, et nagu siin ei ole nagu erineva pildi maalimises, kus on nagu see, et kellegil on mingisugune võibolla väga omane stiil ja mida siis AI saab nüüd varastada. Aga kui me räägime nüüd muusikast, siis kas sina ka tunned seda, et kui mina ütlen AI-le ette, mis ta peaks tegema, et mina olen autor või on AI autor või kuidas see tegelikult nagu on? Mis sa arvad? Ma arvan, et kui ikkagi see AI välja töötatud lugu
kui see on päriselt hea, siis, siis lasta olla. Ja kui see nagu pakub mingisugust kunstilist raudingut selle kuulajale, vaatajale, et, et see on ju väga tore. Aga, aga see sõltub ka sellest, et mida nagu kuulajad otsivad, et näiteks, näiteks minu jaoks muusikas ongi just kõige huvitavam see, et mida mingi konkreete esitaja sinna veel juurde paneb. Et see on nagu veel huvitavam kui see teos ise. Just, just. Ja. Teatri puhul samamoodi, et me võime ka lasta kirjutada AI-l mingeid, mingeid näidendeid, aga kui ikkagi seda arvuti häälega ette lugeda, no keegi ei tahaks seda võib-olla väga jälgida. Ja, ja. Et äkki see teeb enda korrektuurid. Aga Kirka, aitäh sulle. Suur tänu. Ja järgmise korrani. Tavai. Tšau. Tšau. Selleks täpselt nii, nagu ma arvasin. Aga näete, vaadake, mis moodi üks... Üks tweet, mis tekitab pasarahe, võib välja tuua väga, väga, väga toredeid vestluseid. Üldiselt minu seisukoht on, on noh endiselt see, et noh, nagu ma tegelikult ka kommenteerisin siin vestluse ajal, on, on noh, tegelikult see, et noh, nagu ta ise ka ütles, et siin noh, teatud ebaõnnestumine oma sõnastuses ja kõiges selles, et, et jah, et tegelikult ei. Kui te kuulate Spotify's muusikat, siis see ei ole nagu ebaeetiline. Mida võib nimetada ebaeetiliseks, on võib-olla mingisugune viis, kuidas jagatakse seda raha ja sellele on võrdlemisi keeruline vastu vaielda. Ehk siis üldine sõnum on endiselt see, kui teile meeldib kellegi muusika, siis leidke viis, kuidas osta, kas nende album, kas nende merchi, Kui, ma tead, Mihkel Maidla väga hästi ütles, et see on asi, mille ma unustasin, või tähendab unustasin Kirkel öelda, kohe ütlen, et tegelikult, et isegi osta kleeps, juba see aitab, on ju. Aga mida Mihkel ütles veel on see, et kuna ta on väga, väga turundusest nagu rääkis, siis tema üks point oli veel see, et Spotify aitab väga hästi, seal on hästi andmeid, data, ehk siis sa näed, mis lugud, vat, et sa näed seda, mis lugusid inimesed nagu kuulevad rohkem ja sa saad sealt teha järeldusi, näiteks kuidas oma albumit üles ehitada, kuhu panna nii öelda see banger, nagu ta ise ütles mulle, et kuidas oma album üles ehitada ja siis see ka, et sa lased albumi välja, sa vaatad, millised lugusid kuulatakse kui palju, et sellest nagu tuletada see, kas ma laivis mängin seda lugu üldse või mitte. Et, et see on ka nagu Spotify puhul ja mitte ainult Spotify, see on ilmselt ka nagu teiste peal, et sa saad tegelikult hästi palju tatat oma muusika kohta. Ma korraks lisan enda poolt kommentaari esinemiste ja turusolkimise kohta. Minu kogemus raha teenimises kontsertidel on kõige paremini on toimunud ise korraldatud kontsertilt. Sellised saad sa tegelikult päris KPI-ga oma väärtuse kohta, palju sa siis inimese kohale tood. Mm. See on, et see on huvitav teema, et, et jah, ja nagu Kirkega ise sinna jõudis, et noh, tegelikult oleks saanud seda palju paremini sõnastada ja sellele probleemile palju paremini nagu tähelepanu juhtida. Aga seal on mõnes mõttes nagu see probleem ka, et kui me nagu hei, räägime sellest, siis tihti peale tekib inimestel nagu see seisukoht, et no jah, aga me ei saa ju midagi teha.